Frosty, Donach Rasherísh, Marsolíh, Rang Ealaíne, Ag Múinteoir Molly, Agus and Rang Ealaíne. Múinteoir seo, gachar trína chéile Marsolíh. Léamh léir, feicimid, cad a thar líon de Múinteoir Molly, a Rang, I ré, an Ealaíne, tarlum. Múinteoir Molly agus an Rang Ealaíne. Múinteoir Molly agus cat in the lábhaici agus na páistí agus a good big dúirí tá sí tríis tarringt. Múinteoir Molly agus an Rang Ealaíne le Heather Henning. Masithe ag Paula Martyr agus be Cló Mhaigh Eo a dailsigh. Bhí Rang Ealaíne siúl ag Múinteoir Molly. Gheall siad an rang go dúrthach sí amach iad. Ach, bhí sé chur fearthanna ag an báisteach nó fearthanna ag titim. Sin feic sé ró loch le dul amach nach meach. Fanigh mud leiste sa siise. Tar an óimid rud éigen speisialta. Smaoinigh Múinteoir Molly lé, agus smaoinigh sí. Cad a thar an óimid siise lé féin. Fecht tá sí smaoin a sin ar cénsáis pictiúr go bhéit bhí a tharraingt. Iú! Léamh síle, cat na scoile, isteach an bhfuinneog oscailte. A híle sa siise, tar an óimid tosa, cat a teacht isteach. Ga go raibh sé ró loch mo an sin an cat. Chur síle ag ceann ina camas agus lí sí go sucr ciún. Duine ar dhuine tháinig na páistí chun tosaigh agus leag siad lámh ar a fionna bog. A híle is manicín tú sa dhéanamh. Ach ní raibh fonn ar híle a bheith ina manicín. Bhí fonn orthaí a bheith ag súgra. Léamh de réis, sa dosas sa praba. Choinnig sí rud éigen. Léamh sí Chas sí thart é. Tharring sí é. Chra sí é. Agus lí sí Sin é an chochail siada sa Múinteoir Molly. Chach síle ina chud fiacla é, agus dimigh sí lé go gasta. A híle is cat circus tú, is gceart na páistí, agus iad ag gáir go háard. Cat agus in lé, rit mór hímpel leis an scarf. Hín síle í féin amach ar bhórd an bhúnteóra. Chas Múinteoir Molly ar an glár dubh. Bíonn cuma chruinn ar chat siise. Bíonn sé príomh chud leis. Ceann, muinneáil, corp, cosach an tosaigh, cosa ar cúil agus airbal. Tharring sí cratlach de chat na písaí beaga. An sé chuid difriúil. Níl sin cosúil le síle sa léamh ó brinn. Cá bhfuil a cóta fionna. Tharring na páistí a good cat. Leannig mo fiann luí sa lí sin I hé. Tá mo chat sa cosúil le crogal. Tá fiacla géire aige in áid féis óige. Fiacla mór I géir an sin fé. Brenin an cat sin dan séirech nach mainin. Tá airbal fada ar mo chatsa sa fiachra. Tá sé cosúil le lochóg. Airbal mór fada tá a dhéanamh an sin. Lochóg! Bheith Múinteoir Molly. Lochóg! Lochóg! Frapt sin éirde ar chaithir. Thosaigh na páistí ag gáire. Thús an sin.
an gcathaoir. Lochóg. Bí luachara I síle. An luachara is fearr riamh. Rishi trasan an teomra, grap sin na cortíní. Thosaigh sí luasca ón scatháin lampa, chhlac sí léamh allmhór, agus thuirling sí a lár buil an mór dúlra. Ja, cén sais praisc tá déanta aici. Fech a léamh as a Múinteoir Molly. A léamh as a go eile ó chúl an teomra. Bíad host a fadar as an múinteoir, rinn si dearmad faoin baróid. Bíad a host a screach an pharóid. The host, the host. Bhí síle ag crónán lei. The host, the host. Paróid árá. Ja, I cad a hárlóig. Let him in the raig. Frab sí cho fada le chlíomh an fadar. Stad sin, chléim Múinteoir Molly. Stad sin, screach an pharóid. Ach bhí an jowl híle. Thosaigh sí dawsa mar bheith clasaí ann. Rishi ó bhord go bord. Léim sí chéil díreach ar cheann Múinteoir Molly. Agus an sin... Féchaí mar a bhíonn sí ina sí as a Múinteoir Molly. Fún na páistí graim a bí luí arís. Haring mé chéad chat omláin as a léamh. Tá cuma hásta mar chatsa as a orla. Tá cuma fargach mar chatsa as a dhéanamh. Just bánig é bhúr pictiúir don rang as a Múinteoir Molly. Gach ceat difriúil. Chuid sí go jazz. Il dacha is aon a difriúil orthú. Chur a múinteoir na pictiúr go léir le chéile. Bhí cuit bhródúla, cuit spríúla, cuit chórdúla, agus cuit chlisteach ann. Bhí cuit le súla móra, cuit le súla crinne, cuit le súla fisracha, agus cuit le súla tuiscina ann. Agus site a grí lár bhí síle ag crónán lei go ciún. Think sin a call effect. It's the picture de fortune. Bin Múinteoir Molly, agus an Rang Ealaíne, agus an snúis bheith cáil arís, an chéad leabhar eile. Slán!